Мамысоны улӕфӕн бынаты арӕзтад куыд цӕуы, ууыл видеобастдзинады руаджы ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Ӕмбырды рӕстӕг Дзанайты Барис фехъусын кодта туристон-рекреацион комплексы райрӕзтӕн цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны тыххӕй. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы бынаты руаджы республикӕмӕ цы туристтӕ цӕудзысты, уыдоны нымӕц рӕздзӕн. Уымӕ гӕсгӕ къабазы куыст у ахсджиаг. Ныртӕккӕ Мамысоны арӕзт цӕуы автомобилон фӕндаггон тъанелы рацарӕзт. Куыстытӕ сӕххӕст кӕнынвӕнд кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Арӕзт ма цӕуынц дыууӕ фӕндаджы. Ацы фарстатӕ сты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы цӕстдардмӕ гӕсгӕ. Ныхас ма цыд инженерон инфраструктурӕ саразыныл дӕр. Ныридӕгӕн уал бацӕттӕ кодтой объект газӕй сифтонг кӕныны проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Архайынц курорт электрон тыхтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕй сӕххӕст кӕныныл. Ӕмбырды ма бацархайдтой куыстуат «Кавказ-ы» генералон директор Хасан Тимижев, республикӕйы министрты кабинеты уӕнгтӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хицауады сӕрдар профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕн бабар кодта дорожная картӕйы ӕппӕт пункттӕ дӕр афойнадыл ӕххӕст кӕнын.